yawng a lu ai jahpawt rai u ga. Anhte Karai Kasang a chyeju hte sha, bat shagu online hku rai na, rau sha rai na, anhte nawku daw jau lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai re. Dai ni mung, anhte kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe e, chyawm myit sawn sumru lu na matu, anhte Karai Kasang a mungga hpe e, rau sha rai na, anhte myit mang sa wa ga. Dai ni gaw, hpung jawng nhtoi rai nga ai hte maren, anhte KBC shang wang dinghka, ga baw langai hte sha Karai Kasang a mungga hpe e, chyawm myit sawn sumru ai hte maren, ya ndai ahkying aten kaw na, anhte mungga hpe e, myit sawn sa wa ga, shawng nnan Karai Kasang a chyum mungga hpe hti na re. Tara Jahprang laika, daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 9 du hkra. Israela amyu e, madat la u. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw, shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe, na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai, na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai a tsun nga lu na rai ndai. Ga dai hpe na a lata hta kumla tai nga na matu, hkang da nga nna, na a myi lapran e masat dingsa laika tai nga na rai lit dai. Ga dai hpe na nta chyinghka kadun hte, na mare chyinghka hte mung ga da na rin dai. Dai ni, anhte ndai Chyum laika, Chyum mungga gaw, Israela amyu sha ni, shanhte shani shagu, shanhte a sak hkrung lam hta e, ndai hpe galoi mung myit mang ai, ndai hpe e madung dat rai na, shanhte kashu kasha ni hpe sharin achyin ai, shanhte grai rai na, ndai hpe e manu shadan ai, ahkyak shatai ai Chyum laika Chyum daw rai nga ai. Anhte dai ni ndai Chyum laika Chyum daw hpe e yu ai shaloi, ndai hta tsun da ai lam langai gaw, madat la u ngu ai ga si rai nga ai. Ndai ga si a npu kaw e yu mat wa ai shaloi, dai ni hpa majaw, dai ni anhte a matu, ndai madat la ra ai gaw ahkyak ai, ngu ai lam ni hpe, anhte ndai kaw yu mat wa ai shaloi, ndai shawng nnan gaw, Karai Kasang gaw Yehowa re ai, ngu ai lam hpe, dai ni anhte ndai hpe chye na matu, bai rai na, Karai Kasang hpe e anhte myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra na matu, ndai lam ni hpe, dai ni anhte hkyingten shagu sharin achyin ya na matu, sharin achyin ya lu na matu, ndai hpe hkrak hkrak rai na, ndai hpe e madun da ai, matsun da ai, Chyum laika, Chyum daw rai nga ai re. Dai hte maren, dai ni ndai Karai Kasang a mungga ga baw rai nga ai, hkam la lu ai Karai mungga hpe shangang shakang let sharin ginlen ya ai hpung jawng ngu na, Karai Kasang a mungga hpe e, dai ni anhte myit sawn sa wa ai shaloi, dai ni anhte a sak hkrung lam hta, hpa baw ni hpe anhte hkam la ra na, hpa baw ni hpe anhte shangang shakang let bai ginlen ya lu ai, ngu ai lam ni hpe anhte myit sawn sa wa ga. Dai ni Karai Kasang gaw anhte ni hpe e, shi a ndai hkan nang hkan sa ra ai, anhte lam ni, ndai lam ni hpe tsun da ai lam ni hpe anhte yu ai shaloi, madat la u ngu ai, ndai ga si ga yan gaw grai rai na, ahkyak ai ngu ai lam hpe anhte mu lu ga ai. Hpa majaw madat la u ngu ai, ndai hpe shawng anhte, ndai hpe shawng nnan mu lu ai, lu hti ai ngu ai lam hpe anhte ndai hpe myit yu ai shaloi, langai gaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta madat la ai a majaw, dai ni anhte lu la ai lam langai gaw, anhte n na yu ga ai ni hpe anhte na yu ai, anhte chye wa lu ai dai chyeju ni hpe anhte hkam la lu ai. Bai rai na, langai gaw, dai a majaw dai ni, ngai gaw ndai lam hpe galaw ra ai, ndai gaw galaw ging ai, ndai gaw koi yen ra ai, anhte ndai gaw hkan nang hkan sa ra ai, ngu ai lam ni hpe dai ni anhte hkam la lu ai hte, anhte ndai hpe tatut anhte galaw let asak hkrung ai shaloi, Kaga masha ni hpe anhte bai rai nna, ndai hpe anhte ginlen ya lu ai, masha hpe e anhte woi awn lu ai ngu ai chyeju ni hpe e dai ni anhte hkam la lu ai re ai majaw gaw, dai ning na anhte a ga baw rai nga ai, hkam la lu ai Karai Kasang a mungga hpe shangang shakang let sharin ginlen ya ai hpung jawng ngu ai gaw, dai ni anhte hpe e matut na, ndai hku rai nna, anhte a sak hkrung lam hta e byin na matu ra sharawng ai hte maren, Karai Kasang a mungga gaw dai ni anhte hpe matut na gara hku rai nna, anhte hkam la na, shangang shakang na, gara hku rai nna ginlen ra na ngu ai lam ni hpe anhte ndai hpe matut na yu mat wa ai shaloi, nambat langai, dai ni anhte madat mara u ngu ai ndai ga si ga htum hta, dai ni anhte shaw nnan hkam la lu ai lam gaw, anhte langai gaw, dai ni anhte hpa baw hpe dai ni anhte hkan nang hkan sa ra na, hpa baw hpe anhte hkam la ra na ngu ai ndai lam hpe e shaw nnan anhte myit mang sa wa ga. Langai gaw, anhte hkam la lu ai dai chyeju hpe e dai ni anhte lu la na matu, langai ahkyak dik htum ai gaw, madat mara ai lam rai nga ai. Rai yang, dai ni anhte hpa baw hpe madat mara na kun? Ndai gaw anhte a matu grai rai na, ahkyak dik ai lam rai nga hte maren, langai gaw, mi yan na anhte hti mat wa Chyum laika, Chyum mungga kaw tsun da ai hte maren, Karai Kasang a mungga gaw dai ni anhte a matu, madat mara na matu, shi tsun ai ga ni hpe anhte hkan nang hkan sa na matu, dai ni ahkyak dik htum ai lam rai nga ai. Dai gaw, anhte madat mara ai ahkyak ai ngu ai gaw, anhte a sak hkrung lam hta e, anhte bawng ring wa na matu, galu kaba wa na matu, tu kaba wa na matu, ndai gaw npawt nhpang re ai majaw rai nga ai. Rai yang, dai ni nanhte ndai hkam la ra ai, madat mara ai, ra ai ngu ai lam hta, ndai hte seng na, Pru Mat Wa Ai Laika, daw kaba 4, daw kaji 1 kaw na 17 hta, gara hku hkan nang hkan sa ra na, hkam la ra na ngu ai hpe e, anhte hpe ndai gaw hkrak hkrak rai na, tsun da ai lam hpe ndai gaw mu lu ai. Ndai hta e anhte yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe e, shi a ndai magam bungli hpe shi shangun wa na shaloi, Karai Kasang shi hpe tsun ai, galaw shangun ai lam ni re ngu ai lam hpe ndai gaw mu lu ai. Shawng nnan Karai Kasang gaw shi hpe san ai i, Mawshe e, na a lata kaw hpa baw nang jum da ai kun, ngu na shi hpe san ai shaloi, Mawshe gaw, Madu e, ngai ya lang da ai gaw daw hkrawng re ai, ngu rai na shi bai htai ai. Htai ai shaloi, Karai Kasang gaw, Gai, rai yang gaw, nang lang da ai daw hkrawng hpe ndai ga kaw e jahkrat dat u, ngu ai shaloi, tsun ai hte maren, shi ndai hpe hkrak rai na, ga kaw e jahkrat ai. Dai hpang, ndai jahkrat dat ai dai daw hkrawng gaw lapu byin mat wa ai lam hpe mu lu ai. Dai shaloi shanhte grai kajawng mat wa ai, kajawng mat wa ai shaloi, kalang mi bai Karai Kasang gaw, Gai, Mawshe, dai lapu a nmai hpe nang jum dat u, ngu rai na, shi hpe bai shangun ai lam hpe mu lu ai. Dai hpe e shi bai nna jum dat ai shaloi, mi na hte maren daw hkrawng byin mat wa ai lam hpe ndai gaw mu lu ai. Anhte ndai mabyin, ndai Chyum daw 4, daw kaba 4 kaw e anhte yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe shi galaw shangun mayu ai lam ni hpe langai ngut yang langai, shi ndai hpe e hkrak hkrak rai na galaw shangun mat wa ai lam hpe ndai gaw mu lu ai. Dai ni Mawshe mung Karai Kasang shi hpe galaw shangun ai ndai lam ni hpe madat na shi galaw mat wa ai lam ni hpe e anhte mu lu ai hte, dai ni ndai hte e shi a amyu sha ni hpe shi ndai gaw woi awn lai wa sai ngu ai lam hpe anhte yawng chye ai lam rai nga ai. Dai ni Mawshe a lata kaw Karai Kasang gaw, hpa baw nang jum da ai kun, na a lata kaw hpa baw nga ai kun, ngu ai san ai hte maren, dai ni anhte langai hkrai kamsham ai Karai Kasang hpe kashu kasha ni yawng a lata kaw dai ni anhte Chyum laika, Chyum mungga hpe anhte gu gu ra ra rai na lu ai ni chyu sha rai nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte ndai lu da ai Karai Kasang a Chyum laika, Chyum mungga gaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe e, ndai shi tsun da ai shi a mungga ni hpe anhte shawng nnan madat na matu, ndai hkam la lu na matu, madat na matu, shi anhte hpe jaw da ai lam rai nga ai, Chyum laika, Chyum mungga rai nga ai hte maren, ndai Chyum mungga gaw ma kaji kaw na htaw n-gut n-gut gu wa ai, ndai asak apang aten du hkra, anhte yawng hkan nang hkan sa ra ai, anhte galaw ra, madat la ra ai lam ni hpe ka da ai Chyum laika, Chyum mungga rai nga ai hte maren, ndai kaw e lawm ai lam mahkra gaw, dai ni anhte shawng nnan na na matu, madat hkam la na matu shawng nnan, dai ni ndai gaw ahkyak di htum ai lam langai rai nga ai re. Rai yang she, dai ni Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam hta, ndai gaw hkan sa mai ai, ndai gaw koi yen ra ai, ndai gaw galaw ra ai, ngu ai lam hpe anhte chye na lu ai lam hpe hkam la lu na re ai majaw, ndai gaw ahkyak di htum ai lam rai nga ai re. Ya dai ni anhte a buga hpung ni hta e, ya ndai Covid ndai ana zinli a majaw, anhte nawku jawng kaw e yawng hpung chyawng rai nna, Karai Kasang a mungga ni hpe anhte sharin ai lam hpe anhte n lu galaw ai aten loi na wa sai hte maren, anhte a ndai lam ni hpe e anhte matut na, anhte grai rai na, mungga ni hpe, ma ni hpe anhte na shangun mayu ai, shanhte hpe e nanhte a asak apang ten hta, shanhte na la ging ai, madat la ra ai, hkan nang hkan sa ra ai lam ni hpe chye na lu na matu, na lu na matu gaw, anhte hpung jawng ndai hpe e, nawku jawng hta e, anhte sharin achyin ya lu ai lam, anhte grai n lu galaw shi ai laman, dai ni, anhte nga ai dum nta ni, anhte nga ai shara ni gaw hpung jawng nga rai nga ai re. Dai majaw, ya ndai ahkying aten ndai hta gaw, anhte a kashu kasha ni hpe e, dai ni anhte hkam la ra ai, hkam la ra ai gaw, hpa baw re ngu ai lam hpe e na la lu na matu, anhte dum nta kaw nga ai kaba ai ni yawng gaw, ma ni hpe e, ndai lam hta e, anhte tsun dan na matu, shanhte hpe sharin achyin ya na matu, yawng gaw, ya ndai aten kaw e, anhte yawng a matu, ndai lit langai rai nga ai re. Dai majaw, dai ni ndai ma ni, anhte kaba pang ni e yawng gaw Karai Kasang a mungga hpe e na la na matu ahkyak ai hta, ma ni hpe mung dai ni anhte kaba ni tsun dan ai lam ni, anhte kaba ni gaw dai ni Karai Kasang a mungga hpe e, anhte online hku rai na, anhte mungga ni hpe law law anhte hkam la lu ai, ndai lam ni hpe anhte na la lu ai lam ni hpe anhte lu la ai zawn, anhte a kasha ni hpe mung, ya anhte buga hpung kaw rai na, shanhte hpe e tsun dan na matu, ndai hpung jawng hte seng ai laika buk ni hpe, dai ni anhte garan da ai, jaw da ai hta, anhte tsawra ai kanu kawa ni, anhte a kashu kasha ni hpe e aten jaw let, ndai ma ni Karai Kasang a mungga hpe e na la lu na matu, Karai Kasang tsun ai shi a mungga ni hpe hkan nang hkan sa ra ai lam ni hpe hkam la lu na matu, anhte aten jaw ga ngu rai na, shawng nnan ndai hpe e garan chyan mayu hku re. Bai matut na, dai ni anhte na la ai lam hpe, anhte matut na tu kaba wa na matu ra ai lam hpe e, matut na anhte ndai hpe rau sha rai na, chyawm myit mang sa wa ga. Anhte nambat lahkawng hku rai na, tu kaba wa ai lam hpe e hkam la lu na matu gaw, nambat langai rai nga ai, hkam la lu ai, hkam la ai lam hta, ma kaji kaw na, tinang kaba wa ai ahkying aten du hkra, Karai Kasang a mungga hpe e atsawm sha rai na, hkut hkut nai nai, anhte chye na na matu, ndai hpe na lu na matu, ndai gaw madung rai nga ai re. Hpa majaw nga yang, ndai Luka laika, daw kaba 8, daw kaji 8 kaw e tsun da ai lam gaw, nkau mi gaw ga kaja hta hkrat ai rai nna, tu kaba wa jang, htam 118 wa ai, ngu wu ai. Dai ni anhte ndai mungga hpe e anhte na la lu ai shaloi, anhte a ndai kaja ai kaw e, dai ni anhte hkrat ai shaloi, law law asi si ai lam hpe e hkam la lu ai, ngu ai lam hpe tsun da ai hte maren, dai ni Chyum laika kaw na anhte mabyin ni law law hpe, anhte kaji ai aten kaw na anhte na yu ai, anhte nan mung ndai hpe e hti taw nga ai, madat taw nga ai, hkam la taw nga ai rai nga ai hte maren, dai ni Chyum laika kaw lawm ai mabyin ni, Chyum laika kaw lawm ai Karai Kasang a matsun ni gaw, Chyum laika kaw sha teng ai, Chyum laika hku rai na sha hkrak taw ai, ngu ai n re ai sha, ndai asak pang shagu hkaw e, ndai Karai Kasang a mungga gaw kraw lawang kata hta sim shang taw nga na matu, ndai gaw grai rai na, rai jang she, tu kaba wa na re ai majaw, grai ahkyak ai lam langai rai nga ai re. Anhte dai hte seng nna, Luka laika, daw kaba 8, daw kaji 43 kaw na, 48 du hkra na mabyin langai mi hpe, anhte ndai kaw e, rau sha anhte chyawm myit sawn sum yu ai shaloi, ndai hta e, 12 ni tup, sai htaw ndai machyi ai numsha langai mi a lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Ndai kaw tsun da ai mabyin gaw, ndai numsha gaw shi ndai hpe e shaning na na, ndai shi a ndai machyi ai lam hpe shi hkrum hkra ai shaloi, shi galaw law, si mawa ni hpe shi si si hkam la na rai nga ai. Rai timung, shi ndai kaw e mai sai lu ai lam hpe e, kadai shi n hkam la lu ai, n lu shamai ya ai ngu ai lam hpe, ndai kaw tsun da ai lam hpe mu lu ai. Dai shaloi, shanhte a mare kaw e Yesu gaw du wa na re ngu ai lam hpe shi na lu ai shaloi, shi gaw Yesu a lam hpe shi lai wa ai aten hta shi na yu ai. Yesu gaw ndai shamai shatsai ya lu ai, machyi masha ni hpe shi ndai galaw ya ai lam ni, si ai kaw na bai hkrung rawt ai lam ni hpe shi na ai shaloi, shi a ndai mare kaw e Yesu shi du wa shaloi, ndai num kasha gaw Madu Yesu kaw e du hkra rai na, shi sa ai lam hpe anhte ndai kaw mabyin kaw mu lu ai. Dai hpang, shi Yesu hpe e, shi a ban pyau hpe sha pyi naw shi sa hkra jang, mai sai na re ngu ai, kam ai myit shi kaw rawng ai hte maren, ndai numsha gaw shi a kamsham ai myit hte Yesu kaw e sa rai na, shi hkra ai shaloi, shi a ndai hkum kaw e machyi ai ndai lam mai sai lu ai chyeju hpe shi hkam la lu ai ngu ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai re. Dai ni anhte ndai mabyin kaw e yu ai shaloi, ndai numsha gaw shi mai sai mat wa ai hpang, masha law law a man e, shi ndai lam hpe tsun dan ai, hkai dan ai lam hpe, shi galaw ai ngu ai lam hpe anhte matut na ndai kaw mu lu ai. Dai majaw dai ni, ndai mabyin ni, ndai lam ni hpe anhte yu ai shaloi, ndai num kasha gaw Yesu a ndai mai sai lu ai, dang di lu ai lam hpe shi ndai hpe kam ai, kam ai hte maren shi Madu Yesu kaw du hkra sa ai, Yesu hpe shi kamsham ai shaloi, dai ni mai sai lu ai shaman chyeju shi hkam la lu ai hte, dai ni masha law law hpe e, shi a kamsham ai a majaw mai sai lu ai ndai lam hpe shi bai rai na sakse kam ai lam hte, masha law law hpe e, makamsham lam hte seng nna grau rai na ndai tu kaba wa na matu n-gun jaw lu ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte a matu gaw na la ai shaloi, dai ni anhte a kamsham ai lam, bai nna ndai lam ni gaw anhte hta e tu kaba wa lu na matu kamsham ai gaw madung re ngu ai rai na, nambat lahkawng hku rai na, ndai hpe e garan chyan mayu hku re. Bai matut na, dai ni anhte dai kaw rai na, bai rai na masha hpe e, anhte bai jaw ya lu na matu, sakse tai na matu, bai rai na, anhte woi awn lu na matu, ginlen ya lu na matu gaw, anhte du wa lu na matu gaw, mi anhte kaw e na la na matu, hkam la lu na matu, bai kamsham ai ni gaw anhte kaw shawng nga ra ai lam rai nga ai. Dai hte seng na, anhte hpe e, dai ni ndai gaw hpa majaw ahkyak ai i nga yang, Mahte laika daw kaba 28, daw kaji 19 kaw na 20 kaw e, anhte ndai kaw hti yu ai shaloi, dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga, yu mu, lamu ga aprat dum hkra ngai nanhte hte rau dinggring anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat wu ai. Dai ni ndai Karai Kasang gaw, dai ni anhte kaji kaba yawng hpe e Karai Kasang anhte hpe shangun ai lam langai gaw, anhte Karai Kasang a ndai sape shatai na matu, dai ni anhte hpe e Karai Kasang gaw ra sharawng ai lam langai, shi anhte hpe shangun ai magam bungli langai rai nga re. Dai ni anhte ndai mabyin kaw e anhte bai jaw ya lu na, sakse hkum tai lu na matu, Karai Kasang a sasana anhte tai ai, ginlen ai anhte masha ni tai na matu, dai ni anhte gara kaw anhte mu lu ai, mu mada ai, ngu ai lam gaw, dai ni anhte gara aten kaw anhte grau mu lu ai, ngu ai lam hpe anhte yu ai shaloi, Kasa laika daw kaba 27 daw kaji 1 kaw na 44 kaw na mabyin hta e, dai ni anhte ndai kaw mu lu ai re. Ndai kaw e anhte yu ai shaloi, masha gaw ndai sakse tai ai ngu ai lam hpe e anhte sak hkrung lam hta grau rai na anhte mu lu ai lam langai gaw, masha gaw tinang yak hkak ai aten hta, dai ni gara hku rai na anhte a yak hkak ai lam ni hpe anhte hparan ai, anhte ndai kaw e gara hku asak hkrung hkawm sa ai ngu ai lam hta e anhte mu lu ai hte maren, ya ndai Kasa laika daw kaba 27 hta e anhte yu ai shaloi, ndai kaw, kasa Pawlu gaw Roma kaw e, mare kaw e, shi a hkrung lam hkawm ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Shi hte rau bawng dung masha ndai hta e yawng gaw 276 ndai kaw lawm let, shanhte sanghpaw li hte e Roma kaw shanhte hkawm sa mat wa ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Dai hku hkawm sa mat wa ai shaloi, shanhte ndai kaw e nbung laru shanhte hkrum rai nna, shanhte ndai kaw e grai rai nna, yak hkak ai, panglai kata kaw e shanhte amyu myu yak hkak ai lam ni hkrum ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Ndai kaw e daw kaji 20 hta mu lu ai lam langai gaw, law law wa, law law ya wa jan n mu, shagan ni mung n dan pru ai, ja la ai laru sha aru nga ai majaw ngu rai nna, anhte ndai kaw e matut na mu lu ai. Grau rai nna, shanhte a myit masin kraw lawang kata hta mung, shanhte lawt lu na myit mada shara, kachyi mi mung ngu nna n nga ai lam hpe ndai kaw matut na tsun da ai lam hpe mu lu ai re. Dai zawn rai nna, shanhte panglai ntsa kaw e shanhte shat mung, malu masha mung, 14 ya tup shanhte n lu sha ai, sha na matu mung shanhte ndai kaw e, shanhte a matu hkrit dai tsang ai myit hte sha, shanhte nga taw nga ai majaw, n lu sha ai ngu ai lam ni hpe mung, anhte ndai kaw mu lu ai. Dai shaloi, kasa Pawlu gaw shanhte hpe hpa baw tsun ai i nga yang, nanhte lusha n sha ai, nanhte ya dai ni hte rai jang, 14 ya rai sai. Dai majaw, nanhte asak lawt na matu lusha sha mu. Nanhte kadai mung ndai asak sum na n re ai, ngu rai nna, shi shanhte hpe ndai hpe tsun dan rai nna, ndai gaw ngai kamhpa ai nye a Karai Kasang gaw dai ni ngai hpe e, nanhte hpa byin na n re ai, ngu rai nna, ngai hpe tsun da ai lam ga sadi hpe, shi ndai hpe shanhte hpe bai tsun ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Hpang shadum, shi gaw yawng hpe e shalan ai n-gun jaw rai nna, lusha la rai nna, shanhte rau sha rai nna, akyu jawm hpyi let, chyeju shakawn let, lusha hpe sha ai lam hpe galaw ai ngu ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Hpang shadum, ndai shi hte lawm ai ni yawng gaw, daw kaji 36 hta, myit pyaw nna shat sha shajang ma ai ngu rai nna, ndai kaw tsun da ai lam hpe mu lu ai re. Ndai mabyin ndai kaw e yu ai shaloi, kasa Pawlu hte dai sanghpaw li kaw lawm ai masha ni yawng gaw, maren sha shanhte laru a ndai a majaw shanhte yak hkak ai lam, shanhte malu masha n lu sha ai lam, hkrit let, kajawng let, shanhte nga ra taw nga ai lam ni hpe maren sha hkrum hkra ai rai timung, kasa Pawlu gaw shi a asak hkrung lam hta, shi shawng nnan Karai Kasang hte shi hkrum ai, Karai Yesu hpe e shi hkap la kamsham mat wa ai hpang, Karai Kasang a mungga hpe e, Karai Kasang hpe e shi hkap la kamsham ai hte maren, dai ni shi tsun ai lam hpe kamhpa ai kamsham ai hte, masha law law hpe e yak hkak ai lapran hta bai rai na n-gun jaw lu ai ngu ai lam hpe anhte ndai mabyin kaw mu lu ai. Dai ni ndai mabyin gaw, dai ni anhte hpe mung matut na n-gun jaw nga ai lam rai nga ai re. Hpa majaw nga yang, anhte yawng gaw tinglang kabu ai aten, awng dang ai aten kaw masha hpe e anhte bai shalan na matu, n-gun jaw na matu, anhte ndai n yak ai rai timung, tinglang mung maren sha hkrum hkra taw nga ai ahkying aten hta, dai ni anhte kaga masha hpe e shalan na matu, n-gun jaw na matu, anhte yawng a matu grai n loi la ai lam langai rai nga ai. Anhte hpe e, dai ni ndai Kasa laika daw ba 27 gaw, kasa Pawlu a asak hkrung lam hku rai nna, dai ni anhte Yesu hpe hkap la kamsham ai, dai ni anhte yawng gaw, maren sha ya dai ni anhte mungdan hta e, ana zingri a majaw, dai ni anhte hkrit ra tsang ra ai, anhte sadi ra ai, koi yen ra ai lam ni law law re ai, mung masa lam n pyaw ai majaw, anhte tam lu tam sha, hkawm sa hkawm wa ai lam ni, anhte sadi ra ai, anhte hkrit ra makau grup yin hta e, anhte hkrit ra tsang ra ai, anhte law law dai ni anhte hkrum hkra ai ahkying aten hta, dai ni kasa Pawlu gaw, masha law law hpe e sakse hkum tai rai na, kaga masha ni hpe e bai rai na, shi n-gun jaw nga ai zawn, dai ni anhte yawng rai timung, Anhte yawng gaw Karai Kasang a mungga hpe e na taw nga ai, mungga hpe e anhte hti taw nga ai, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai hte maren, kasa Pawlu gaw shi hpe Karai Kasang tsun ai mungga hpe e shi na ai, ndai hpe kam ai, kam ai hte maren shi gwi gwi rai na, yawng a man e ndai hpe sakse hkam ai, Karai Kasang anhte hpe ndai hku n-gun jaw da ai. Dai majaw anhte n tsang ga, anhte a kara mu mi pyi naw anhte hpa byin na n re ai, ngu rai na, n-gun jaw ai zawn, dai ni anhte mung matut na, anhte rau sha rai na, hkrum taw nga ai, n pyaw n ngawn ai lapran kaw e, ndai mungga hku rai na, anhte matut na, langai hte langai, anhte a makau grup yin ni hpe anhte n-gun jaw ga, ngu rai na, nambat masum hku rai na, ndai hpe n-gun jaw mayu hku re. Rai yang, dai ni anhte hpe e, Karai Kasang a mungga gaw, hkam la lu ai mungga hpe shangang shakang let, sharin ginlen ya ai hpung jawng ngu ai, ndai ga baw rai nga ai hte maren, anhte kashu kasha ni hpe, dai ni anhte hpung jawng hku rai na, anhte gaw lai wa sai aten hta, KG, primary, junior, junior high, ramma rai jang ramma, sakung rai jang sakung hku rai na, Karai Kasang a mungga ni hpe anhte hkam la lu na matu, dai ni anhte na la lu ai, sharin achyin ai, anhte amyu myu anhte galaw lu ai lam ni hpe e, anhte lai wa sai aten hta anhte galaw lu ai rai timung, dai ni na mabyin masa majaw, dai ni anhte rau sha rai na, asak hpang hku rai na anhte n lu galaw ai rai timung, anhte na la lu ai, lai wa sai aten hta e, anhte kamsham ai, na la lu ai Karai Kasang a mungga, Karai Kasang dai ni anhte hpe shi ra shawng ai lam, tsun dan ai lam ni hpe, dai ni anhte hkrak hkrak rai nan, hkan nang hkan sa let, dai ni anhte yawng gaw, matut na tu kaba ai ni, dai hta n-ga, anhte nan sakse hkum tai rai na, anhte sakung hkum sa lu na matu, Karai Kasang gaw shi a ra shawng ai lam rai nga ai hte maren, dai ni anhte ndai hpung jawng hku rai na, buga hpung hta e n lu sharin ai rai timung, anhte a kungding hku dum nta, anhte nga ai shara gaw, dai ni hpung jawng nan rai nga ai hte maren, dai kaw e, matut na, anhte a kashu kasha ni, anhte a kungding hku dum nta masha ni, Karai Kasang a mungga hpe e, matut rai na, anhte na la lu ai hte maren, dai hpe shangang shakang let, dai hpe e, anhte matut na, kaga ni hpe sharin ginlen ya ai, sakse hkum tai ai ni, anhte matut na, tai sa wa ga, ngu rai na, hpung jawng nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga hpe ndai ram mi garan kachyan let hpun dim ai hku re. Kyu hpyi la ga, hpung shingkang, chyeju hte hpring tsup nna, htani htana agrin agrau nga ai zawn awng zaw wa up ai, hpawn wa Madu, asak Madu, chyeju Madu, Yehowa Karai Kasang wa e. Karai Kasang wa mying ningsang, Karai Kasang wa chyeju hpe shakawn shagrau nga ga ai, chyeju dum ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai, chyoi pra ai laban nhtoi hta rai timung, anhte Hkristu hkumhkrang ngu ai anhte Bethela buga hpung, hpung woi ni hku na woi awn let e, ndai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, hkyen lajang let, ndai nawku lamang hpe e, anhte hkam la lu nga ga majaw, chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte Karai Kasang Wa man hta n ging n dan ga ai law, n chyoi n pra ga ai, n san n seng ga ai. Rai tim, Karai Kasang Wa nang gaw anhte hpe teng sha tsawra ga majaw, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte hpe shachyoi shapra la ya ai, shaging shadan la ya hpe hkam la lu ga majaw, Karai Kasang Wa a chyeju hpe n dang tsun hkra shakawn ai chyeju dum ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, jahpawt Hkristu mying ningsang hta e, anhte rau sha e, nawku daw jau ai lam n lu galaw ga ai, anhte ndai coronavirus a marang e, ndai ana zin ni a marang e, anhte nawku daw jau ai hpawng hpe rau n lu galaw nga ga timung, kadai mung kade kun dinghku hta, Hkristu mying ningsang hta e, ahkying aten langai kaw sha Karai Kasang Wa hpe nawku daw jau nga lu na, chyeju ahkaw ahkang ahkying aten hpe hkam la lu ga majaw chyeju dum ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, jahpawt anhte mung ndai Karai Kasang kaw akyu ra jawm hpyi la na hta rai timung, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe mung, Karai Kasang Wa nang tsawra ai shayi sha hku na, Sarama Waw Hkyung Ja Awng hku na, Karai Kasang a mungga hpe anhte htawn tsun ai hpe mung, anhte na la lu sai, chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte hpung masha ni rai timung, ndai mungga hte rau sha Karai Kasang Wa myit ra myit sharawng hku na, sak hkrung hkawm sa chye lu na, chyeju wenyi n-gun n-gun marai mung, Karai Kasang Wa kaw na jaw ya mi, chyeju jaw ya mi law, ngu Wa hta hpyi ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, matut na mung hpyi mayu nga ga ai. Dai ni na ahkying aten hta rai timung, anhte ndai ana zin ni a marang e, ndai coronavirus 19 a marang e, anhte Grai rai na nan, ru yak jam jau hkrum nga ga ai, anhte mung hpawm mungdan, anhte Myanmar mungdan hta rau sha hpawm nga ai, anhte mung chying mung sha ni anhte rau sha hpawm nga ai, ndai mungdan hta rai timung, anhte ndai ana zin ni a marang e grai rai na nan, ru yak jam jau hkrum ai, nkau kun dinghku hta asak hkrat sum ai kun dinghku ni nga ai, nkau mi kun dinghku hta machyi makaw hkrum ai, laja lana machyi makaw hkrum ai ni mung nga ai, ndai ni hpe anhte tawt lai lu ai, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai zawn e asak sum mat ai kun dinghku hpe mung Karai Kasang Wa kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu u ga law, Wa Karai Kasang chyeju jaw ya mi, ngu Wa hta ja ja kyu ra hpyi la nga ga ai. Ya ahkying aten hta machyi makaw hkrum taw nga ai ni yawng mung, mai tsai lu na chyeju, hkam jan lu na chyeju, Karai Kasang Wa kaw na jaw ya mi, chyeju jaw ya mi law. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, n machyi ai ni nga ai ni hpe rai tim, ndai zawn re jaw ya majaw, grai chyeju dum ga ai. Grau grau na hkam ja u ga, ndai ana zin ni mahkra hpe, du de maw mawn ai mahkra hpe Karai Kasang Wa nang san gang kau ya mi, yeng seng kau ya mi, grau grau na hkam ja nga lu na chyeju, Karai Kasang Wa kaw na jaw ya mi, chyeju jaw ya mi, ngu Wa hta ja ja kyu ra hpyi la nga ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, matut na mung hpyi mayu nga ga ai, ya ahkying aten hta anhte Myanmar mungdan hta e grai rai na nan, n ngwi n pyaw, n zim n sa ai, shani shana ndai zawn re byin hkrum hkra nga ai lam hpe Karai Kasang Wa mu ya nga ai, chye ya nga ai law. Wa Karai Kasang e, tsawra matsan dum la mi law. Ya ndai zawn re ana zing ai ndai hpyen dap ni hpe mung Wa Karai Kasang matsan dum la mi. Shanhte a myit masin kraw lawang mahkra hta rai timung, tengman na lam hpe awng sharawng ai myit masin, chyeju, wenyi n-gun atsam Karai Kasang Wa nang jaw ya mi. Wa Karai Kasang e, anhte Myanmar mungdan hta anhte rau sha jawm hpawng nga ai, anhte mung hpawm mung masha ni rau sha myit hkrum let, Karai Kasang Wa man hta federal mungdan ngu ai hpe anhte byin tai wa lu hkra mung, anhte myit hkrum mang rum let, ndai magam bungli hpe byin tai wa lu hkra, shakut shaja taw nga ai ramma ni yawng a ntsa hta rai tim, Wa Karai Kasang chyeju jaw ya mi, bawsi makawp maga ya mi law. Ndai ya ahkying aten hta grai tsang ra ai, langai hte langai mara n nga ai hpe, asak hpe sak hkrum ai n rai u ga, Wa Karai Kasang chyeju jaw ya mi law, bawsi makawp maga ya mi, langai hte langai kaja dik ai hku na, ndai mungdan hpe woi awn sa wa lu ai ningbaw ningla paw pru wa ai ten du hkra, Karai Kasang Wa matsan dum la mi, grau na ndai ya ahkying aten hta PDF ngu ndai ramma ni yawng a ntsa hta rai tim, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi, langai hte langai, nang shoi nang sha n nga ai sha, myit hkrum mang rum let, galaw gun hpai awng dang nga lu u ga, Wa Karai Kasang chyeju jaw ya mi. Wa Karai Kasang e, ya asuya nnan paw pru na ni yawng a ntsa hta rai tim, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi law. Kaja dik ai hku na Myanmar mungdan, federal mungdan byin tai wa lu hkra, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi, ngu Karai Kasang Wa hta ja ja akyu ra hpyi la nga ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, ya ahkying aten hta e, anhte ndai KBC, MBC, anhte ndai Karai Kasang Wa hpe kamsham ai makam masham hpung shagu hpe Wa Karai Kasang chyeju jaw ya mi. Makam masham hpung shagu hpe woi awn tawng ai ningbaw ningla ni, hpung woi ni yawng a ntsa hta rai tim, Karai Kasang Wa kaw na chyeju, hkam ja chyeju, anhte hpung masha ni hpe kaja dik ai hku na, woi zinlum chye ai chyeju, wenyi n-gun atsam mung Karai Kasang Wa jaw ya mi, chyeju jaw ya mi, ngu Wa hta ja ja hpyi la ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte KBC a matu mung Karai Kasang Wa kaw hpyi mayu nga ga ai. KBC mung anhte rau sha anhte buga hpung, buga hpung kaw na ginwang, ginwang kaw na KBC ngu na jawm pawng ai, ndai KBC a ntsa hta rai tim, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi, kaja dik ai hku na woi awn sa wa lu u ga, ndai KBC ningbaw, ningtau ningbaw, amu madu, ningtau amu madu ni yawng a ntsa hta rai tim, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi law. Dai gaw magam gun taw nga ni yawng mung ngwi pyaw ga, hkam ja u ga, Karai Kasang Wa myit ra myit sharawng hku na, ndai magam bungli hpe mung galaw gun hpai nga lu u ga, chyeju jaw ya mi, ngu Wa hta ja ja akyu ra hpyi la nga ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, matut na mung hpyi mayu nga ga ai. Ya ndai ahkying aten hta e, anhte grai rai na nan, mungdan ndai n ngwi n pyaw a marang e, dai hta n-ga, ndai machyi makaw, ndai ana zin ni a marang e, anhte hpung masha ni grai rai na, myit kaji karen nga ahkying aten hta rai timung, buga hpung shagu na hpung woi ni, anhte hpung masha ni hpe ndai zawn re zinlum nga ai lam hpe hkam la lu nga ga majaw, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, Karai Kasang Wa nang tsawra ai anhte Bethela buga hpung a ntsa hta rai tim, Karai Kasang Wa a chyeju jaw ya mi law. Wa Karai Kasang e, anhte Karai Kasang Wa nang jaw ya ai magam gun ni yawng mung ngwi pyaw ga, hkam ja u ga law. Shanhte kun dinghku masha ni hkum ngau shagu hpe Wa Karai Kasang chyeju jaw ya mi, hkam ja chyeju jaw ya mi, anhte hpung masha ni hpe kaja dik ai mungga hpe tsun dan lu hte, Karai Kasang Wa myit ra myit sharawng ai hku na lam madun ya lu ai chyeju mung shanhte ntsa hta jaw bang ya mi, chyeju jaw ya mi. Shanhte kun dinghku, shanhte chyinghkai kanu kawa ni, kanu kawa ni, dai hta n-ga, ningrum ningtau ni, kashu kasha ni, kahpu kanau ni yawng mung ngwi pyaw ga, hkam ja u ga, chyeju jaw ya mi law, ngu Wa hta ja ja akyu ara hpyi la nga ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, ya buga hpung kaw e, ya ahkying aten hta e, ndai coronavirus, ndai ana zinli hte seng ai ndai hte e, anhte karum kahta wa ai komiti hpe baw da ai, shanhte yawng a ntsa hta rai tim, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi law, hkam ja chyeju u ga, kabu gara hte ap nawng daw jau lu u ga, kun dinghku masha ni mung yawng mung ngwi pyaw ga, hkam ja u ga law, ngu Wa hta ja ja akyu ara hpyi la nga ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, ya ahkying aten hta e, anhte ndai zawn re mung shuk taw nga ahkying aten hta rai timung, anhte ndai magam bungli galaw nga ai yawng a ntsa hta rai timung, yi sun hkauna galaw ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya mi law, angwi apyaw hte ndai magam bungli hpe galaw kun hpai awng dang nga lu u ga, chyeju jaw ya mi, ngu Wa hta hpyi ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, ya ahkying aten hta e, anhte buga hpung hta e, asak kaba sai kaji kawoi ni naw nga ai chyeju dum ga ai, hkam ja chyeju jaw ya ga majaw chyeju dum ga ai, ya matut na mung grau grau na hkam ja u ga, ngwi pyaw u ga, chyeju jaw ya mi, kun dinghku shagu galaw lu galaw sha ai, ta mu magam mahkra mung Karai Kasang kaw na awng dang ai chyeju, mauhpa chyeju hkam la lu u ga, chyeju jaw ya mi law, ngu Wa hta ja ja hpyi la nga ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, ya ma ni a matu mung ja ja Karai Kasang Wa kaw akyu ara hpyi mayu nga ga ai re, Wa Karai Kasang e, chyeju dum ga ai. Dai ni na ahkying aten kaw grau nna, anhte KBC hku na ndai hpung jawng matsan nhtoi hpe mung anhte hkam la lu nga ga majaw, Karai Kasang Wa chyeju hpe shakawn ai chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, ma ni hpe woi awn galaw taw nga ai ndai Hkristan hpaji dap ni a ntsa hta rai timung, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi law. Ndai ma ni hpe kaja dik ai hku na ya, anhte Karai Kasang Wa hte loi san gang mat ai zawn byin ai rai tim, ndai zawn re Hkristan hpaji dap hku na, ndai hpung jawng sara ma ni hku na, ndai zawn re ma ni hpe lakawn ai bat shagu sharin na laika ni hpe mung shanhte ndai zawn re jaw na, kun dinghku hku na ma ni hpe ndai zawn re lakawn nga ya hpe hkam la lu ga majaw, grai nan chyeju dum ga ai. Hpung jawng sara ma ni yawng mung ngwi pyaw ga, hkam ja u ga, chyeju jaw ya mi law, ngu Wa hta ja ja akyu ara hpyi la nga ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga ya, Karai Kasang Wa nang tsawra ai, anhte Myanmar mungdan hta rai timung, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi law. Karai Kasang Wa man hta ngwipyaw simsa ai mungdan, Karai Kasang Wa hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai mungdan, Karai Kasang Wa kaw na shabyin shatai la ya mi, chyeju jaw ya mi, ngu hkye la hkrang la ai Chyoi pra Yesu Hkristu mying ningsang hta e, Karai Kasang Wa hta akyu ara hpyi la ga ai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba, ma ni hpe tsawra ai dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju tinang hte hpe jaw ya wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawa myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni hpung jawng masat laban nhtoi hta, Karai a mungga ni hpe madat hkam la lu sai Madu tsawra kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, anhte kashu kasha hpung jawng ma ni langai hte langai ntsa e, hpung jawng n lu sharin rai timung, kanu nhku hta kanu kawa ni dang lu ai hte, sharin achyin ai lam mahkra ntsa e mung, anhte buga hpung masha jinghpaw yawng hte a ntsa e mung, dai ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju gaw, ya kaw na htani htana prat dingsa tutnawng dingrin rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga mi ga law.